Imeko yonxunguphalo, usizi lubhalwe ebusweni ngelixa kusithiwa ndlelantle kumfundi wezifundo zomthetho osutywe kukufa ngesandla somntu ebethandana naye. Ebenamaphupho okuba ngenye imini uza kuba yijaji kwinkundla yomgaqo-siseko kweli, kodwa onke loo maphupha aphelele emlonyeni kwafika ukufa, intlungu enkulu kumzali nakwizihlobo. uNosicelo ngokumntana beke closed ngeyona ndlela endingakwazi nokuyibalisa. Okokuqala ukuyiveza nje uNosicelo kakhuliswanga umamakhe. Lo namhlanje sesodivayithwa siyifamily. uNosicelo usale ezandleni zami. She was only 4 years old until today. Besilindele lukhulu. Bendibathi naso besicelebrate graduation. Bendingayazi leya namhlanje. Bambi ke bathi makumiselwe imithetho emqiliba namacebo acacileyo ukulwisana nalo mkhwa. Ngoba labafundi beNSFAS iningi labo basuke beyobokuqala emakubo emakhaya ukubona nje umnyango weYunivesith noma wekolisi ukuthi umbanjani. Nginesiqiniseko ukuthi uNosicelo bezothi uma esephasile kulonyaka bekuzoba nomehluko la ekhaya. Ukubulawa ngokunelusini kwabasekhini kugqiphwe kabukhali. Sikhona isidingo soba siqinise kwezomthetho, siqinise in how we support the survivors of gender-based violence, but sidinga befundisi, sidinga inkokheli zethu zasekuhlaleni, sidinga i-traditional leaders zethu zize on board sihoye umntana oyikwekwe njengokuba inguye lo uyi-potential perpetrator. Isebe lemfundo ephakamileyo lithi abantwana abangamakhwenkwe mabangashiywa ngaphandle. Imibutho yasekuhlaleni naleyo ijongene namalungelo oomama ithi makuvuselelwe iziseko zamakhaya khona ukuze abantu basixhobise ngolwazi ekuphuhliseni ilizwe laseMzantsi Afrika elingenalwaphulo-mthetho. Kwiindaba ze-SABC ndimkululeko Nyembezi, eMatatiele.